Ndap e Wunpawng amyu zogyi banshaw bang Ngwi Ngawn Wangza ni kashang ga, 2021 December 18 nyi, Laiza TV mai Zaiwa dang e lu tang pe le, ngaw Chum Lu Seng Mun e Lahpai Zau Tu mai, shit kyaw bi e law pra ngut le. Ahkui waw kyaw yu ra wa lu tang pe ge, Myitkyina ma Meng Byu rai yu Myen gye gumshem dap pe, bik gat e myi um 10 tsang mu, dam dap hui e lu tang, Hpakan ma Ze Hpau gye daw law yan mai, Meng Byu wi zaw shu wi zaw e hkyaw ma, wi hkye nyi e lu tang e, je law ra 2022 zan mai, register kut taw e ze pe le za, Myewa ming shut, waw lai ung zaw ra lu tang pe le, waw kyaw yu ra ngut le aw. Myitkyina shata pru Manau Wang Hi, Mawdaw hkyaw ma, Mawdaw kawn lai law e, Meng Byu rai yu, December 16 nyi myinhtang, Myen gye gumshem pe bik gat e myi um 10 tsang hkala e yan mai, ahkui u hti ya hkam yu nyi e hkyaw, waw se yu ra. Myi um tsang hui e su ge, Wunpawng amyu zaw, yu zaw Seng Htoi Awng ngut mu, Hpidum ma tsang e yan mai, yang le gye Charung shut shui law byu e hkyaw e, ahkui je Charung mai nang byi e hkyaw a jaw shi e le, wa byu rai yu, dai ra. Hpyen la ni gaw yawng hkra kim pung hta i ndai, Manau Wang makau grup yin hta ndai, Tatana Sai Eng daw nga ndai, ndai Hpungki jawng hta i ndai, dai ngut ai hpa anhte ndai lawk langai ndai lawk kata hkan e ma i ndai, nta nnan gap ai hkan e ta, shanhte gaw dai hku na i, Shangrung taw ka rai nga, Shangrung taw kaw she mana gaw shanhte ni ndai, i, lasha langai hpe hkring u nga yang n hkring ai dai lasha gaw Seng Htoi Awng nga re, anhte Wunpawng myu sha hta re ai, motor kaw taw nga n hkring ai majaw, motor ka bing kaw shawng gap kabaw kau ya ai, shi na nhkyang kaw mung gap kau ya ai lam chye lu ai. Ya sit se yawng kaw i rim na i dai hku CC da ya, CC taw nga re lam mung na chye lu ai. Hau yu zaw le bik zang e htang min, Gau Hkying Kyan kaw ma, shata pru nau ra lawk ma i Meng Byu yum awi ayam e, dap kawng masat ngaw ahtaw tsang jawng awi ayam ma, myi um bik pu e hkyaw le dum tsaw tai ra. Salangat langai sha gap ai ne, shanhte ni gaw, dai hku saten hte nan tawn da di na nan, shanhte gaw i ndai hku yi yue chat shi shi, shanhte gaw dai hku nan gap na ngu na masing hte nan re ai zawn san ai. Dai ngut jang, sanat langai sha ne yawng nan hkan pawng gap ai nsen re ai. Dai ngut jang, anhte ndai lawk langai na ndai kata maga de i, lam nraw kata maga de mung, chyi zan ni hkrat bun ai, 50 lang jan nan i, mung shawa ni hpe, mare nta hkan e i dai hku, lamu de shanhte madi na dai hku kap bun ai. Shata pru Manau Wang awi ayam pe ma, Myen gye gumshem dap gye zaw pe, pya da pe, byu mi se chyan kaw jawaw hkyaw mu, zung ni e hkyaw, lai e lai law, Meng Byu pe le mi jep mi zaw ngut e hkyaw, waw se yu ra. Hpakan wa ma, shi hkyap galaw ma za, Ze Hpau gai daw law ai yan mai, Hpakan Minbyu wi, zaw shu wi zaw ra matu, gai wi hkye law ai hkyaw, waw se yu ra. Ahkui u, Chin, Saw, Su, Hu, Zangsun pe za a gaw, Mawdaw, Saingke, Gawtu ze pe le, Hi le htaw, I Sum ke chyan, ahpau daw byu ai hkyaw, wa byu wi tai ai mai, waw se yu ra. Hpakan wa ma, Wambau mu zaw kut ra matu, wi hkye nyi e htaw a gaw, Lungseng company pe lang, myi gat, hpawng gat, kut nyi e ngut mu, Wambau mu zaw matu, gai wi hkye nyi e hkyaw le, Hpakan lunghkang ma e su wun rat yu, ahkui le su tai ra. Ngai ngai sam myit pyi myit gwi ma dai. San e 2000 lu ai rai ni, ya, 4000, 5000 rai ma dai le. Talet hpat shamyat sha nga ai, nkau gaw bai. Talet hpat jaw myat ai ni nga ai, ni na kungman hpe hta. Nkau gaw, talet hpat gaw du n du re, mating maying re na, la ni mung gai nga ma. Anhte hpan hkum taw nga. Gun rai ngaw ga, Mawdaw Saingke kaw na hkawt, Mawdaw Saingke ni mung, nang kaw gaw, Kem da mi na, 35 hkawt rai ma wa. O, Kem bu yang gaw, 30 hkawt bai ma de, ja lam ni na ba kau sawng wa. COVID-19 ana e, gye majan amyu myu e yan mai, Ming Byu wi, Wambau mu zaw matu, gai wi hkye nyi e htaw a gaw, Ze Hpau Laya Da Dam daw law e yan mai, Ming Byu wi, yum sing yum ma e ze pe ung zaw mu za, Wambau nyi e hkyaw, waw se yu ra. Je law ra 2022 zan mai ke, Myen ming hkau mai, register kut taw e ze pe, zaw shu pe le za, Myewa ming shut ke ung lai ra hkyaw, December 14 nyi le shit kyaw laika law htaw taw ai mai, waw se yu ra. Myewa ming shut ung lai ra Chin, Nu aja ja, Hu, Su aja ja e Gawtu zaw shu pe, 52 ja le Myewa ming shut ung lai ra ngut le, GACC ma, December 31 nyi law htang taw mu, register le kut ra matu shit kyaw taw ai ngut le. Ze register kut e hkyaw le, company pe ze htaw lai ung e mu zaw dabang pe dawng, register kut ra matu, mying jahpan kat taw e bang le, seng ang e competent authority pe mai, waw yu sai bi ra ngut e yan mai, register awaw 90 e bang le, shi hkyap a 30 le, han e dawng le kut ra hkyaw le, shit kyaw taw e le, waw se yu ra. Laiza TV le wu maw byin ye chyitdap e Wunpawng amyu tsaw wi e, Zaiwa dang e lu jang hen hap le, bat htaw 3 nyi e, bat htaw 6 nyi nyi myin htang, Jinghpaw dang e lu jang ban shit kyaw e htang, shit kyaw byin nyi zaw ngut le. Chyitdap e Wunpawng amyu tsaw wi ban shaw bang, ana ahkya mai waw lut mu, ngwi ngawn ai December ngut kashang ga aw.